Das heißt, es ist eine Fernschlussfehlung. Das war bei dir kurz losgekommen. Sofort! Ja, genau. V-spielen? Wollt ihr diesen? Was? Schau, ich hab's ja mitgekriegt. Das war auch nicht passiert. Was? Immer! Immer! Du, bevor die Spieler haben, bleibt nicht mehr. Genau. Wir sind hier aber stolz. Wir haben immer mit ihm weniger gespielt. Ich hab's gesagt, keine Historie, hä? Ah, da muss ich. Ja, aber wie ist das? Ja, aber wie ist das? Hallo! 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 ahahaha! Oh, v ist das... Aber wo ihr spielt? Ja, okay, perfekt. Ja, okay, perfekt. Sehr gut. Ja, Sie, wie geht bei uns? Okay, perfekt. Okay, perfekt. Nice. Ich habe auch keinen von den Strancy Jungs gesehen. Ist das so ein Projekt? Ja. Ja. Ich habe auch keinen von den Strancy Jungs gesehen. Ist das so ein Projekt? Ja, das ist das eine. Ja. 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 Oh, you did. But this is printed. I feel like if we had it, we'd have to print it out. I feel like I'm going to print it out. Vielen Dank. Drink something, I'm going to the bar. Bye bye, see you next week. Tschüss, was gut. Tschüss, was gut. Ja, gerne. It's nothing like a Brit in a turtleneck. There's nothing like a Brit in a turtleneck. We will not. We will not. Try to make it as accurate as possible. I know, I say it. But I don't know about anybody else. Next week we will have the names printed. Let's go. I know Leon had his wand. Yeah. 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 I'm going to go. I'm going to go. Tschüss. He's not going to go out. I'm going to go in. Do you have it? Did you have it? Did you still get everything? It's a good thing. I'm going to go out. I'm going to go out. You guys are far apart. I'm old too. I would say more than him. What are you? Do you want to go out tonight? I don't know. You guys are far apart. I'm old too. I would say more than him. Musik Vielen Dank. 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 Thank you. See you next week. Cheers. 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 Das war's für heute.